Il est des images qui se veulent témoignages, pour que nous ne soyons pas tentés d'oublier cette belle excuse que nous nous offrons si souvent. J'avais oublié. Et il y en a d'autres que l'on fait exister pour se raconter une histoire, transformer en quelque sorte l'histoire en légende. Je connais bien le principe physique des aurores boréales, et je le trouve très impressionnant. Néanmoins, après avoir vécu l'obscurité hivernale des jours islandais, où l'on s'y sent vivant en noir et blanc, les lumières profondément vertes et parfois violettes de ces ciels incroyables disent autre chose de ces vents solaires magnétiques qui percutent la Terre. Preuve d'amour indéfectible du soleil à la nuit si longue des hautes latitudes, berceuse fertile. Tout ira bien, je n'ai pas oublié la palette colorée. Les aurores boréales, c'est avant tout le soleil qui fait l'amour à la nuit. Une danse langoureuse et absinthique, un peu d'ivresse partagée, en attendant les couleurs rougeoyantes du joli mois de mai. Et puis il y a les photos qu'on ne prend pas, par choix. J'aimerais ici raconter l'histoire d'une photo que je n'ai pas prise, au nom de ce foutu espoir. Sticky Sol Mur, juillet 2012. Je voulais tant voir une baleine. Je plissais les yeux sans arrêt, tentant d'ajuster ma vue du plus large de cet océan jusqu'au moindre pli de vague. Et souvent, le tressautement d'un ourlet argenté, soudain éclairé par un soleil franc, me faisait croire à cette belle tant espérée. Alors imagine, mon ami, lorsqu'après avoir roulé plus de 2000 km de route entrelacée, tressée au pourtour de ces langues étroites d'une lande noire et violette, j'aperçus à un croisement une pancarte portant l'inscription « Dead Whale », baleine morte, suivie par une flèche manuscrite. Va savoir ce qui m'a pris. Je n'ai pas pu m'empêcher de suivre ce signal morbide que sûrement nombre de touristes ont suivi avant moi, tous armés par cette curiosité sinistre. Voir un bout de mort, pourquoi pas la prendre en photo? Il y en a un peu plus, je vous le laisse. Une fois garée, un peu tremblante, j'ai gravi la petite colline de pierres noires qui jouxtait la plage. Quelques badauds s'étaient rassemblés, prenaient des photos et disparaissaient. Des enfants, un peu plus loin, dans les flaques laissées par la marée retirée, armés de leurs épuisettes, pêchaient les quelques crabes restés prisonniers. Une famille s'était même assise là, pique-nique en main, à quelques mètres seulement de cette chair à demi fondue sur le sol. Dimanche bucolique en famille? Je n'ai pas allumé mon appareil photo. Je n'ai même pas pu m'approcher plus près d'elle. Je suis restée là, paralysée par cette présence immense, presque grotesque, posée là, au milieu des rochers et dans l'indifférence générale. Les yeux me brûlaient, le soleil et la mer m'éblouissaient, m'énervaient. J'étais en colère, mais après qui? De qui est-ce la faute? De la mer? Qu'il est facile de toujours l'accuser. Elle vole nos marins, prend nos maris, dissout nos amants, accapare nos amis. Pourtant nous le savons, lapider la mer ne la ferait pas disparaître. Elle nous répondrait, enflant ses flancs, feignant le débordement. Et si elle venait alors à se dissoudre, c'est à pied qu'il nous faudrait continuer ce chemin-là. Alors à quoi bon? De qui est-ce la faute? Des rochers? Je les crois bien trop endormis pour être responsables de cette immensité-là, inerte, étendue sous mes yeux. Ils font plus office de tombeau que de bourreau. Et la baleine, à quoi pensait-elle? S'est-elle laissée distraire par les marins allongés au fond de l'eau? Rêvait-elle à des eaux plus calmes et des poissons enfin sucrés? Rêvait-elle à cet Irlandais qui rêve d'elle? En rougissait-elle? Chantait-elle
La mer, ma mère. C'est une baleine rêveuse qui s'est échouée ici, mon ami, tout près du centre de la Terre, décrit par Jules Verne. Essayait-elle elle aussi d'en trouver l'accès? Je ne suis pas restée plus longtemps que le temps de ces quelques pensées embrouillées. Son corps prenait toute la place et son flanc ensanglanté me terrifiait. À cet instant-là, j'étais juste une toute petite fille triste et en colère. De celle à qui on vient d'annoncer une de ces sales vérités. Les baleines s'échouent à toutes les heures. Les baleines meurent, mon cœur. Va chier. La seule chose que je sois parvenue à faire, bien maladroitement, coincée entre deux pierres, une petite fleur à pompons jaunes. Une fleur jaune que les Islandais appellent les jambes de lion. Des jambes pour la baleine, pour qu'avec haleine elle prenne son élan et rejoigne l'océan. Mon ami, nous devons continuer à rêver toujours à ces baleines qui ne connaissent ni la gravité, ni le goût des rochers. Tu savais, toi, que le cœur d'une baleine pouvait peser jusqu'à 600 kilos ?